Illoqarfitsinniit tusagassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Sisimiuni piareersarfimmi ilinniartut ilinniartitsisullu atuarfimmi pissutsinut naammagiliillutik qisuariaateqarput. Atuarfik assigiinngitsutigut ingerlanerlunnera peqqutigalugu atuartut atuarnissaminnut kajumissuseqarunnaariartortut arlallit oqaatigaat. Tamannali ingerlatsisuniit isumaqatigineqanngilaq. Atuartut naammagiliipput. Ingerlanerlunnera ilumut malunnarsigaluttuinnarami. Soorlu atuarfiup tungaatigut suliffiutit paarinngikkaat soorlu. Ullaakkut soorlu ila atuariartornissaq nakornaassiartuaarpoq. Maani pilersaarutinilluunniit takussanata. Sakkukippallaarami tunniunneqartartut aamma. Could you raise your hand if you don't have this sheet, please? Piareersarfimmi ilinniartut ilinniarfiup ingerlanera uparuarpaat, assersuutillu arlaqarput. Sukataaraluarluta tunniussarisartagaat meeqqat atuarfianni atuartunut naleqqunneruvoq. Ilaannikkut tiimeqartaratta ajornerpaagaangat hyggerujoorluta soorlu. Ilinniartitsisoqaraluarluta ilinniartitsisugut soorlu anguniagaqarpasitsinngitsut, imminut nammineerluta anguniagaqarpasinngitsut. Paatsuunganalaarput, qanoq uku ingerlasut tikilluaqquserpasippallaannginnamik, tassami ilisarititsisoqaranilu meqqua ilaa qanoq ingerlaneri tamarmik ajunngilarmi paasiartuaarusaassavara eqqarsarlunga taama. Taava massakkut piffissaq ingerlasimavoq. Pitsanngoriartornikuuppat pissutsit? Uu, naamerluinnaq, ilinniartitsisut asoortut, peertut, ikkukkaluarlutik ingerlaannaq asooqqittut pissutsit paasigunarlugit. Taava. Fjerde klasse atuagaanni atuagaqarpugut soorlu oqimaannerusinnaagaluarput imaattoq ilinniakkagut. No? Sound of silence? When it's a question. Ullaarnani soorlu matematikkissagutta kopiiginnagarsuarnik tunisarpaatsigut. Aaku eqeersaatissasi tassa. Nassuiaateqaranilu itinerusumik qanoq suliassaanersoq. Taakkuinnaanngillallu. Atuartut ilinniartitsisullu iluminni attaveqarnerat naammaginartinneqanngilaq. Ilinniartitsisut piumassuseqanngippallaarput piareersarluarsimanatillu atuartitsisarlutik. Atuarfiusumullu pilersaarutit skiimat allallu amigaataasarput. Ilinniartitsisullu taarseraappallaarnerat vikaarillu atorneqarpallaarnerat ilinniartut aamma ilanngullugu eqqaavaat. Tamakkulu kingunerivaat piareersarfimmi ilinniartut piareersarfik naammassigunikku ilinniaqqiffissaminni piginnaasakippallaarsoralutik ernumalersimanerat. Karakterikka ajorinngikkaluarlugit massakkut kisianni misilitsikkatta eqqarsarnarami uteqattaarinarlunilu. Aamma januaarimi atuarnerput aallarteqqimmat uteqattaarinarami malunnarluni kingorna qanoq puiukkani ulikkaartugut. Taava aasamut eqqarsaatigalugu qanoq issanersoq pissanganaq. Qaammatip tulliani misilitseqattaartussaavugut ernumalaarpunga suu. Soorlu GU-ssagutta, GU-mut ingerlariaqqassagutta amerlasuut artorsarsinnaapput taakku sakkukitsunik imaattoreernik. Sisimiuni piareersarfiup ingerlanneqarnera ingerlatsiviup Qeqqata Akademiip 2014-imi Qeqqata Kommunianiit tigunikuuaa. Atuarfillu ingerlanerlunnerarlugu uparuaaneq ingerlatsisup ilisarisinnaannginnerarpaa. Atuarfillu naammaginartumik ingerlasoq oqaatigalugu. Vi kan ikke gøre alle tilfredse. Altså, mit billede af det er, det kan godt være, at der er nogen, der bliver Soorunami kikkut tamarmik iluarinnilersinneqarsinnaaneq ajorput. Uangalu isinniit pissusissamisoorsoraara atuartut ataasiakkaat naammagittaalliortarnerat. Aammami siornatigut maani ilinniartitsisuunikunik maqaasisaqartaramik. Isumaqarpungali atuarfik ataatsimut isigisariaqaripput ataasiakkaat pinnagit. Absolutely correct. It's a question. Fordi den er spørgsmål. Yes. Spot on. Atuartulli arlallit atuarfiup ingerlaneranut kisimik ippigiatunngillat. Jørgen Lund Olsen ukiortaamiit piareersarfimmi ilinniartitsisutut atorfinippoq. Taassumalu atuarfimmi pissutsit qanoq inissisimanersut aamma maluginiarsimavai. Suliartoqqaaqqaarami pikkunalaartorujussuuvoq paasissutissanik paasisaqarnikuunnginnama nammineerlunga paasissutissanik ujaarlerlunga atuarfiup manna qanoq ingerlaneranik aatsaat nammineerlunga paasisassarsiorlunga ilikkariartorpara. Joorullu atuartut arlallit atuanngikulaneri aamma malugisimavai. Klassimimi ataatsimi atuartut 20 sinneqartaraluarput, atuartulli amerlanerit peqanngikkulanerat takornartaanngilaq. Assersuutigalugu klassi ataaseq tigoriarutsigu atuaqatigiinni 24-ni. Atuaqatigiinni 24-ni immaqa ullumikkut affarinngilaluunniit taamaallaat atuarput. Taavalu aamma takuneqarsinnaapput aamma uani protokoliani arlalipparparujussuit sivisoorujussuarmik atuanngittartut. Tassani takussutissaapput. Ilaa soorunami nalunaartarput ilaa napparsimanerarlutik, taava qamaniittumut allattarfissuarmut allattarpagut kikkut napparsimanersut protokolinut ilanngunniassagatsigit. Tassa atuartut ilaasa eqqaavaat allaat ullaakkut makikkaluarlutik kisianni kajungerineq ajoraat atuariartornissartik. Ilimagaajuk aamma uku atuartorpassuit taamatut atuanngiinnartarsimasut taanna pillugu? Suliartoqqaaqqaarama oqaluttuuttalermanngali pasitsappunga tassa taamaattoqarsimassaaq. Ilinniartitsisut taarsikulanersuit peqqutaasimasinnaappat. Taanna aamma taanna ilimagaara atuartut peqanngittarnerini. Tassa affai peqanngitsut aatsaannguaq qamani takuagut tamarmik napparsimasimassappat? Ilimaginngilara. Ilimaginngilara tamarmik, soorlu atuartut oqaluttuat najoqqutaralugu ilaanni soqutigineq ajorpaat atuariartussanerlutik ilinniartitsisussaqarunannginnami immaqa atuariartornissartik soqutigineq ajorpaat. Taannartaa uanga taamatut pasitsaatiinnarpunga. Atuarfinni assigiinngitsuni sulisareerlunga maani pilersaarutinilluunniit takussanat tupinnartunik ulikkaarpoq. Takisoorujussuarnik oqaluttuarsinnaagunaraluarpunga kisianni oqajassakka massakkut killeqartilaarakkit. Atuartullu atuarnissaminnut piumassuseerukkiartornerat ingerlatsisup isumaqatiginngilaa. Piffissami uani inuit napparsimasaqattaarnerat oqaatigaa. Atuartullu amerlanerit angusarissaartarnerat atuarfiup naammaginartumik tunniussaqartarneranut takussutissat ilagigaat Tim Rikard oqarpoq. På undervisningssiden, der følger vi jo med i, hvordan det går med terminskarakterer og følger op løbende på det. Atuartitaaneq eqqarsaatigissagaanni malinnaalluarpugut. Assersuutigalugu misilitsittuusaarnermi angusat ajunngilluinnartutut inissisimapput, naatsorsuutigaarpullu misilitsivilerunik aamma angusarissaarnissaat. Taamaattorli ilinniartitsisunik ilinniarsimasunik pissarsiniartarneq unammillernartuusoq taassuma nassuerutigaa. Det er rigtigt, altså, det er svært at skaffe. Ilumoorpoq maani illoqarfimmi tamanna ajornartorsiutaasartoq, sapinngisarpulli tamaat atorlugu pissarsiniartarpugut. Massakkorpiaq ilinniarsimanngitsumik ataasiinnarmik ilinniartitsisoqarpugut. Skiimat eqqaassagaanni pilersaarusiorluartarpugut, akulikitsunillu taakku aamma suliarineqartarput. Marlunngormat ullaatungaa piareersarfik ornipparput, tamaanilu klassimi allami atuartut atuartinneqarnissaminnut utaqqigaluartut naammattoorlutigit. Ilinniartitsisumik takkuttoqanngiinnarmat atuartoq ataaseq utaqqikatalerluni paasiniaavoq. Aperiartarakku aatsaannguaq sumiinnersoq, taava napparsimanerarpaa aatsaat ornigullugu paasiniaagama napparsimanerarpaa. Taamaattoqakulava? Ja, immaqa ullut tamaasa taamaattoqarsinnaavoq. Nalinginnaasumik cirka 2 timer katillugu taamaattarpoq. Suliaqarfigisarparput katillugu 2 timer. Taavami ullup sinnera sussavisi? Asooriaannaavugut. Ullullu taama ittut ikilisikkusunneqaqaat. Atuartummi ilinniarfinnut qaffasinnerusunut ingerlariaqqinnissaminnut manna atuarfik atorpaat, piumasaallu ersarippoq. Ilinniarsimasunik tamat soorlu fagit tamarmik ilinniartitsisoqarnissarput. Ilinniartitsisullu ataqatigiilluarnissarput, malinnaavigilluarneqarnissarput. Soorlu ukiut kingulliit aallartikkatta aallartilluaraluarpoq kisianni malunnarluni suleqatigiit ingerlanerluttut. Number 11. Atuarfiullu pitsaanerusumik ingerlalernissaa sulissutiginiarlugu atuartut elevrådinik pilersitsisimapput. Atuarfinni sinniisut tamakkua meeqqat atuarfianni sinniisut suleqatiginiarlugit imaattoq aallartisartussaavugut, attavigineqarnikuupput suliniutissagut paasiniagassat, qulaagassat, ataatsimiittaqattaartussaassaagut ullut 14 iluanni suliniutissagut anguniagassagullu eqqartorlugit. Atuarfik ingerlalluartutut nalileraluarlugu sumiluunniit pitsanngorsaalaartoqartuaannarsinnaanera ingerlatsisup oqaatigaa. Taamaattumillu elevrådit pilersinneqarnerat nuannaarutigaa. Såfremt det ikke er tilfældet, så håber jeg da her ved vores Atuarfiup ingerlalluarneranut atuartut isumaqataanngikkunik elevrådillu ataatsimoorluta ajornartorsiutaasorisat eqqartorluarlutigit aaqqiissutaasinnaasunik ujartuisinnaanissarput neriuutigaara. We use some when it's Atuartullu piareersarfimmi atuarnertik iluaqutigerusoqaat. Siunissarput eqqarsaatigalugu atuaratta. Uuma siunissaajunngitsoq. Piareersarfimmi ilinniartut Qeqqata Kommunimut saaffiginnittarsimapput, kommunillu atuartut naapeqatigeereerlugit Qeqqata Akademiimi pisortaniit peqanngitsoortarnernut pilersaarutinut allanullu tunngasunik pappiaqqanik piumasaqartarsimapput. Arlaleriarlutilli saaffiginnittaraluarlutik suli pappiaqqanik tigusaqarsimanngillat. Uuma ilanngutassiap pereernerani paasivarput Qeqqata Akademi allamik pisortartaartoq, unalu sammisaq tulliani nanginneqarumaarpoq. Tusagassiani tullinnguuttussani kalaallit Røde Korsiat immikkut sammissavarput. Røde Korsimi kajumissutsiminnik suleqataasartut illoqarfinni immikkoortortaqarfeqartuni tamaneersut isumasioqatigiillutik Sisimiuni katersuuteqqammerput. Isumasioqatigiinnerminnilu eqqartugaasa ilagaat atisarpassuit Røde Korsip pisiniarfiinut tunniunneqartartut aammali tunineqaqqissinnaaneq ajortut igiinnarnagit atorluarniarlugilli iliuuseqarfigisarnissaat. Kananiipput atequtit, taava Kiuleeqqat t-shirtit tujuuluillu. Sisimiuni Røde Korsip pisiniarfiani pisiassaateqarluarput kajumissutsiminillu suleqataasartup Birgitta Johansenip atisat inaalissorsimasut sumiinnersut nalunngilluarpai. Imakillisutut oqarsinnaavunga imartoorujorujussuugaluaratta. Atisarpassuit makku atorneqareersimagaluarlutik allaniillu pigineqareersimagaluarlutik piumaneqartaraat. Inoqarluartartorujussuuvunga ilaanneriarluta akissarsiffimmik. Akissarsiffik inoqarfiginerusarparput. Atorluarnalerujussuuvoq. Atisarpassuit pisiniarfimmut tunniunneqartarput tamarmilli tunineqarsinnaaneq ajorput. Sinneqangaatsiartarpugut atisanik. Johannes Møller, Uju, Sisimiuni Røde Korsip immikkoortortaani siulittaasuuvoq, siulersueqatinilu ilagalugit Røde Korsip nunatsinni tamarmi immikkoortortaaneersut Sisimiuni isumasioqatigiissinneqarneranni peqataapput. Eqqartugaasalu ilagaat atisat tunineqarsinnaanngitsut qanoq amerlatigisut nunatsinni igiinnarneqartariaqartarnersut imaluunniit allanut ingerlateqqinneqartarnersut. Danmarkiminngaanneersut aamma Danmarkimi periutsit saqqummiukkamigit aamma pissarsiaqattaasorinartorujussuuvoq, taama taakku atisarparparujussuit sinneqartoorutigartakkagut. Immaqa pikkoriffiginerusariaqarpagut pisiniarfimmiitinnagit iginngikkaluarlugit eqqaavimmut, soorlu sinerissami nassiussaraluarpugut kisianni suli sinneqartaratta aamma. Taava taakkua sinneqartut immaqa inuit atorusunngisaat, qanoq ingerlateqqissinnaanersut Europamut, taakku eqqartorpagut. Angutit Ilupaavi talii naattut talii takissuut tujuuluillu. Atisarpassuilli ilaat igiinnartariaqartarput. Piumasaqaataavoq atisat ipeqanngitsut erroriikkat tigusassallugit, kisianni ilaanni akuleriaataramik. Suliaralugu ilaanni ajulaartaraluarpoq kisianni tamaasa tigusarpagut. Alinnikoq piiartarpagut ipillillu. Taava massakkut taanna pikkoriffiginiaannassavarput qanoq immikkoortereersanerluta. Taakkulu aamma igitassat, imaluunniit ingerlateqqitassat aamma qanoq akulikitsigisumik, imaluunniit akutsigisumik qanoq immikkoortitassannerigut aamma eqqartortussaassallutigit. Pisiniarfik inissaalatereeqisoq ulikkaaraluttuinnassanngippat atisat immikkoortitertuartariaqarput. Containererput immerneqartuaannavippoq, taavalu ulikkaakkajuttarluni imaarsimanngikkaangatsigu. Ajornanngippat alliterusukkaluaqaarput. Kalaallit Røde Korsiat sinerissami tallimani immikkoortortaqarpoq pisiniarfiuteqarlunilu. Pisiniarfiillu atisarpassuarnik atorunnaakkanik tuniorarneqartarput. Taakkunannili aamma atisat ilarpassui tuneqqinneqarsinnaaneri ajormata allamut nassiullugit ingerlateqqinneqartarnissaat Røde Korsip pikkoriffigerulerusuppaa. Røde Korsip pisiniarfiutai sinerissamiittut atisanik atorunnaakkanik tuniorarneqarluartartut Taakkunani kajumissutsiminnik sulisartut nalunngilluarpaat. Tuniorarneqangaaratta inissaaruttarparpulluunniit. Taakku tunniussat misissoriarlugit ajunngikkaangatta iliorartarparput niuertarfitsinni taava tuniniarlugit. Assut ingerlalluarnerput malunnarsiartorpoq. Tunisillattaalerlutalu aqqussisaramik ammatilluta. Atisat atorunnaakkat Røde Korsimukaanneqarluartaraluartut ilarpassui tunineqaratik sivisuumik uninngasuutigineqartarput taamaammallu. Eqqaaseqaagut. Aamma kisianni tassa tamangajaasa atortarparput niuertarfitsinni. Eqqagasartuaannarpugut. Taakku immikkoortittuaannarpagut, pingaartittarpagut pitsaanerpaanerusut nivinngarlugit. Eqqaaginnarnissaq pinaveersaarniarlugu illoqarfinniit nunaqarfinnut naak taakkunani Røde Korsi immikkoortortaqanngikkaluartoq nassiussisoqarsinnaasarpoq. Inuk aalajangersimasoq attavigisarparput tigusisussaq taavalu agguaasussaq imaluunniit tuniniaaqqittussaq. Aalajangersimasunik suleqateqartarpugut. Pingaaruteqarpoq nunaqarfimmi soorlu nassiussiniarutta tigusisussaq kinaassava. Aamma soorunami taanna kajumissuteqartariaqarami taavalu soorunami tatiginartuusariaqarluni. Ajornartorsiuallaarneq ajorparput suleqatigisinnaanerutta soorlu nunaqarfimmi aqutsisallaffianerutta taava taakku isumasioqatigalugit nassiussinnaasarpugut. Sulerusuttut imannak piumasumik peqarpallaannginnami. Taamaakkami neriunnaraluaqaaq perusuttoqarnerissanersoq ila. Røde Korsip immikkoortortaaniittut kajumissutsiminnik suleqataasartut qanimut attaveqatigiinnerusalersinniarlugit Sisimiuni naapisinneqaqqammerput saniatigullu paasissutissanik Røde Korsimut tunngasunik ilinniartinneqarlutik. Men et af vores hovedemner er jo netop vores genbrugstøj. Pingaarnerutilluguli qulequtaraarput atisaatitta atoqqinneqarsinnaanerannut tunngasut. Qanoq iliornitsigut pisiniarfiutigut kusanartuutissinnaavagut, atisallu tuniniarlugit qanoq pikkorinnerulersinnaavugut. Atisarpassuarnik tunineqartarpugut, tunissuteqartullu ataqqiniarlugit atisat iluameersumik perusuppagut sapinngisamik atoqqinnissaat anguniarlugu. Tuneqqissinnaanngisatsinnilli peqartaratta aamma oqallisigaarput tunisinnaanngisagut qanoq iliortassavagut. Hvad gør vi med vores overskudstøj? Tove Blidorf oqarpoq. Pissarsiaqaangaatsiarpugut iliuusissatsinnik pisiniarfiup iluani. Soorlu pisiassat, atisat, pisattalluunniit nikisilaarlugit, allanngorsalaartarlugit aamma iluaqutaasarpoq. Kajuminnarsarlugu, pilerinarsarlugit. Taavalu uagut tunniussisinnaasagut isertunut, pisiniartunut. Taakku aamma sammisoorujussuuagut. Atisallumi sinneqartoorutigisat sumiiffimmi allami atorfissaqarluartut Røde Korsimit naammattoorneqartaannarpoq. Taava meeqqanut tunngasut kavai. Siorna ukiuugaa meeqqanut atisat ukiorsiutit isikkanullu oqortussiat Qaqortumi amigaatigineqarput, taakkulu Nuummi katersoriarlugit nassiunneqarlutik. Og det kan man sagtens gøre, men det skal være specielt til. Taamaaliortoqarluarsinnaavoq immikkut pisariaqartitsisoqartillugu. Ataatsimulli isigalugu atunngisanik sinneqartuaannarpugut. Men generelt har vi overskud. Tove Blidorf oqarpoq. Eqqaavaalu ukiuni arlaqalersuni Royal Arctic Linelu isumaqatigiissuteqareersimagamik Røde Korsip immikkoortortai sumiiffinnut allanut akeqanngitsumik nassiussuinissaminnut periarfissagissaartut. Vi skal samle det sammen i nogle sække eller i nogle kasser. Poorsuarnut karsinulluunniit poortorsimassavagut umiarsualivimmullu tunniullugit, soorunami tigusisussaq erseqqissumik allassimasariaqarpoq, nassiussallu tikippata taassuma aassavai, tassa iliuusissatuaq. Det er sådan set det eneste, der skal til. Tove Blidorf oqarpoq. Røde Korsimut tunniunneqartartut ilaqartarput mærkevarernik taaneqartartut, tassa atisat akisunerusut, naallu atorneqarnikuusimagaluarlutik Røde Korsimut tunniunneqaraangata kajumissutsiminnik suleqataasut ilaatigut nalornisigisarsimavaat taamaattut qanoq akeqartillugit tuniniaaqqinneqassanersut. Maani ilinniarparput immikkoortittassallutigit taavalu immitsinnut immaqa aperaluta una qanoq akeqassua taava akilereerlugit taamatut akeqartut. Det kunne jo være en nem løsning i stedet. Qaqutigoornerulaaraluartumik aamma kalaallisuut ilaatigut tamakkiisuunngikkaluartut imaluunniit inuit amernik atortoqarlutik nammineq sanaavi tunniunneqartarsimapput, taamaattullu qanoq akeqassanersut sumut paasiniarneqarsinnaanersut ilanngullugu eqqartorneqarpoq. Kalaallisuut taassuma qanoq issusaa apeqqutaasarunarpoq atorneqarujussuarnik nutarpasikkami, arnat peqatigiit siunnersuutigaagut. Atisarpassuit atoqqinneqarluarsinnaasut igiinnarneqartassanngippata immikkoortortaqarfiit akunnerminni suleqatigiinnerusinnaanerat Røde Korsip periarfissarsiunniarlugu suleqatigiissitaliorusuppoq. Taamaaliornikkut atisanik eqqaaginnartarneq pinngitsoortinniarneqarsinnaammat Danmarkimilu misilittakkat isumassarsiorfigineqarput. Nunatsinni Danmarkimilu Røde Korsip suliniaqatigiiffii immikkut ingerlanneqaraluartut taakku aaqqissuussaanerat isumasioqatigiinnermi matumani sukumiisumik sammineqarput. Suliniaqatigiiffimmi ataasiusutut ingerlanneqarpoq. Røde Korsi maannamut ukiuni 150-ini atuutereersimasoq nunanilu 189-ini siammarsimasoq kajumissutsiminnik suliaqartartunit katillugit 17 millioninit suleqataaffigineqartarpoq. Suliniaqatigiiffiullu tunngaviit arfineq-marlunnik taasat aallaavigalugit suliniaqatigiiffiuvoq. Tunngaviillu taakku aamma isumasioqatigiittunut sammitinneqarput. Vi synes, det er vigtigt, at dem, der er i butikken, de ved lidt om, hvad det er, hvad er vores arbejdsgrundlag. Isumaqarpugut pingaaruteqartoq pisiniarfinniittartut ilisimassagaat suna tunngavigalugu suliniaqatigiiffiunersugut. Imaassinnaavoq atisanik immikkoortiterinermi pisiniarfimmiluunniit torersaanermi tunngaviit arfineq-marluk pisariaqarpallaanngitsut. Taakkuli ilisimagaanni taava pisinianut oqaluttuarilaartassallugu paasissutissiissutigissalluguluunniit periarfissaqarpoq. Quppersagannguarmi taakkununnga paasissutissanik imalik pisiniarfinni pigaarput. Pisiniarfinnilu sulisaraanni aamma Røde Korsimut sinniisutullusooq sulisoqartarpoq. Man er jo en form for ambassadør for hele Røde Kors og ansigtet for hele Røde Kors, når man står i genbrugsbutikkerne. Tove Blidorf oqarpoq. Isumasioqatigiit neriuutigaat atisanik eqqaasariaqartarnerit pinaveersaarniarlugit atoqqiisarnermut suleqatigiissitaliamik pilersitsisinnaassallutik. Sådan så at den kontakt, vi etablerer imellem afdelingerne nu. Taamaalilluni immikkoortortat akunnerminni attaveqatigiinnerulernissaat ataavartumik ingerlanneqalersinnaaniassammat soorlu ukiumut marloriarluniluunniit Skype aqqutigalugu oqaloqatigiittartussanik imaluunniit pisariaqavitsillugu sianeqatigiillutik attaveqatigiippallattartussanik taamaalilluni arlaatigut tapersersoqatigiinneq ingerlalerluni. Støtte på en eller anden måde. Tove Blidorf oqarpoq. Røde Korsip pisiniarfiini sulineq kajumissutsimik sulinermik aallaaveqarpoq. Immikkoortortallu tallimaasut pisiniarfiini sulisinnaasut amigaatigineqarpallaarneq ajoraluartut kajumissuseq aallaavigalugu sulerusuttut Røde Korsip atorfissaqartittuarpai. Aamma DVD ataaseq tikikkunarpoq taamaallaat. Birgitte Johansen ukiorpassuarni pisiniarfimmi sulereerluni soraarninngorami kajumissutsinik aallaavigalugu Røde Korsimi suleqataasalerpoq, massakkullu ukiuni arlaqalersuni aamma tassani aningaaserisuulluni. Isumaliornikuunngikkaluarpunga Røde Korsimiissallunga. Immaqa taava pisiniarfimmi ittorisama niliallit saappaanga: Birgitte, suliffissaqarputit, bamsiuneruvoq. Taava oqarfigaara: Sumi? Røde Korsiminngoq. Aa, qanoq aamma uanga Røde Korsimi sulissuunga. Kisianni aliikkutaqaara nuannareqaara. Annoraaminialugit ilernikkut. Siullermik allanngunngikkallarmat ammasarneq ullut tamaasa ammatittarpara. Ullut pingasuinnaat ammasalerama sisamanngorneq, tallimanngorneq, arfininngornerlu. Aamma makkua atuakkat. Røde Korsimi suleqataaneq kajumissutsimik aallaaveqarluni ingerlanneqartarpoq. Taamaammallu tassani suleqataagaanni aningaasarsiorfigineqarneq ajorluni. Taamaakkami piffissap ilaani suleqatissaqarniartarneq ajornaatsuinnaaneq ajortoq Birgittep nalunngilaa. Uanga sulilerninni ikiortissaasuusarama. Akeqanngitsut paasigaangamikku takuteqqinneq ajorami. Kajumissutsiminnik suliffiugami una. Qanoq puiaaffigisartakkagut pajuttunik. Massakkut ikiortigissaartutut oqaatigisarpunga saaffigisartakkakka tunniussiffigisaraminnga. Iluartorujussuupput taakku massakkut ikiortikka. Aamma kukiulit assigiinngitsut. Tassa taakku massakkut ikiortigisakkakka siulersuisunut ilannguttut ilaaqatikka taakku ikiortigilluaqaakka massakkut. Suteerivik. Kajumissutsiminnik suleqataarusuttut naammattut pigaasigit? Naamik. Amerlanerusinnaavugut, tassa kajumittut attaveqaannartarumaarput, sumiittugut nalunngilaat aamma Facebookeqarpugut, pisiniarfimmukarsinnaapput imaluunniit aamma naapikkaangamitigut tassa oqaloqatigiinnarsinnaavaatigut. Sisimiuniinnaanngitsoq aammali sinerissamiittut Røde Korsimi kajumissutsiminnik suleqataasarnertik nuannarineqarpaat. Ajunngitsukkuluunniit nuannaralugu. Kiserliortutut misiginanngitsukkuluunniit illoqarfinni arlalinni aamma taamaateqarami. Ilannguttoqarusukkuni aamma ilannguttoqarsinnaavoq ilaannikkut. Amigalaartarput kisianni qaqutigoorput taava pissarsiniarsarisarpugut ilutsinni. Taakkuuppullu Sisimiuni takutissinnaasagut. Erseqqissaatigilaassavarput Arctic Winter Gamesit aallakaateqattaarnissaat peqqutigalugit marsip 14-ianni maanngaanniit aatsaat tusagassiueqqissagatta. Taamanikkussamut isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.